saya mediator. Sebenarnya siapa anak siapa itu? Oke, coba Mbak sini. Nah, ini teman-teman. Mbak ini coba madhap sana ke kamera. Nah, Mbak ini teman-teman, nanti saya mediator anak siapa dan kenapa selalu menghantui daerah sini. Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, ini teman-teman. Assalamualaikum. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah, la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Jumpa lagi di channel Abah Hercules. Abah Hercules akan menelusuri suatu anak bajang ataupun yang sering menampakkan anak itu menangis, konon katanya warga sini. Tapi sebelum Abah telusuri, alangkah baiknya kita membaca sholawat Nabi. Bismillahirrahmanirrahim. Sholatullah salamullah ala toha rasulillah. Sholatullah salamullah ala yasin habibillah. Oke, subscriber dimanapun Anda ada penonton, sebelum Abah telusuri, alangkah baiknya like, comment, and subscribe ya. Seluruh teman-teman tolong subscribe ya, jangan lupa ya, tadi like, comment, and subscribe. Oke teman-teman, kita telusuri di mana tempat aura-aura mistis ataupun yang konon katanya bayi bajang. Oke. Bersih nggak? Nah, terus di sinilah teman-teman. Itu juga ada sumur tua, juga ada aura-aura negatifnya. Sini tuh, awas, agak apa, sini kita telusuri teman-teman, awas. Terus lewat endi? Kita balik lagi teman-teman, kita balik lagi. Nah sini kita balik lagi. Kita arah ke rumah-rumah sini, belakang rumah. Di situ juga teman-teman energinya sangat panas, sangat panas. Coba apa mau mendeteksi dengan yang konon katanya si anak bajang itu di mana? Tapi menurut saya sekitar sini.
Ini teman-teman, kayaknya saya sudah mencium energi ya sekitaran pohon pisang. Di pohon pisang ini teman-teman sangat ekstrim. Nah, ini juga angin bertiup kencang. Setelah energi goibnya saya panggil, angin sangat kencang. Ini teman-teman, coba saya akan memanggil tim ataupun seorang ibu-ibu untuk saya mediator. Sebenarnya siapa anak siapa itu? Oke, coba Mbak sini. Nah, ini teman-teman, Mbak ini coba madhap sana ke kamera. Nah, Mbak ini teman-teman, nanti saya mediator anak siapa dan kenapa selalu menghantui daerah sini. Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, ini teman-teman. Assalamualaikum. Teman-teman sudah masuk bacanya. Kamu anak siapa? Nggak tahu. Terus ibu kamu kemana? Ini teman-teman, ternyata yang sering menghantui warga sini ternyata anak ini. Dimakamkan enggak kamu nak? Ini tidak dimakamkan teman-teman. Jadi sekarang jangan ganggu warga sini ya. Nah, nanti saya akan menyempurnakan, semoga arwah kamu itu diterima yang maha kuasa ya nak ya. Oke teman-teman, ini satu bukti. Ini sadar. Oke, sadar dong. Sudah sadar teman-teman. Alhamdulillah, ternyata entah ini anak siapa yang tadi saya masukkan, dia tidak dimakamkan, makanya kurang sempurna. Sekerap cyber semuanya ini kurang sempurna. Entah itu, kalau Abah Terawang sekitaran umur 2 bulan keguguran. Bagi kaum ibu-ibu yang hamil ternyata belum waktunya keguguran, Abah mohon dimakamkan biar anak yang keguguran itu suci, biar nanti tidak mengganggu ibu ataupun saudaranya teman-teman. Nah, ini tadi sudah saya buktikan kepada suatu mbak yang saya mediator teman-teman. Nah, oke, penelusuran malam ini sudah terbukti, sudah saya sempurnakan si anak itu. Nah, teman-teman semuanya, alangkah baiknya sebelum ditutup kita membaca sholawat. Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullah Robbal baroya, astaghfirullah minal khotoya, Robbi zidni ilman nafi'a wa fi'ni amalan soleha. Oke teman-teman, subscribe cyber. Tunggu video Abah Hercules yang selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.